Hello, November 28 zanlei thawngchimnak kan tong ṭhan hna lai. Tucun Chinram chungah cangmi le Chinram chungah thawngpang kan theimi siseh, Min Aung Hlaing an tlaih la timi kong he pehtlai warrant an chuahmi online chungah a leng ngaimi kong he pehtlai Min Aung Hlaing nih zeitindah le ralhrang pawl nih zeitindah lehnak an tuah timi kha tuzan ah van chim chih kaa zuam lai. Siseh thawngpang kan luh hlan ah kan YouTube channel he subscribe in rak kan bawm ṭhan u law like, share rak kan bawm ṭhan u. Subscribe nan tuah ahcun thawngpang kan chimmi vialte automatic in nan phone ah lut lai i thawngpang nan theih khawh peng ve lai timi kha hmasa bia chim ka van duh i Chinland Council nih operation pehzulh an kalpi an i din hrimhrim lo. A chung a cangmi thil chim awk a ṭha rih lo caah lawlaw seh a chung a cangmi cu kan chim rih la lo i ruahlopi thawngpang ṭha cu hlan zong nan theih bantukin nan thei ṭhan colh lai timi kha chim ka van duh. Thlacam ni pehzul campiak ko hna u. Tangka thawhmi ni pehzul thaw ko u. Kan rian cio ṭuan hna usih. Chinland Council nih an rian tanglei ah Krong ah Myo Hlan Do ah rian an ṭuan cio ma lu ve. Kan nih zong nih kan ṭuan kho tawk tein Chinland Council caah ṭuan cio hna usih timi ka chim ka van duh. Mah kong he pehtlai in Falam lei thawngpang thar kan theihmi cu Falam SAC ralhrang pawl an umnak hmun pawl 268 hmunhma pawl ah khan ti a hlan ah cu pomnak ti pomnak le ti laknak pawl a um tawn. Mah vialte kha tu ALSCB Chin Brotherhood nih an phihpiak cang hna i Falam khuachung ummi Myo Aung Hlaing Ṭape pawl SAC ralhrang pawl duhpaoh in ti leikam ah an cham duhpaoh an ngei ti la lo i ti leikam ah an chambau ve cang lai timi kha chim kan van duh. Tuchun ah Falam khuan pehtlai thawngpang kan thei thar mi si le Falam dirhmun le Thantlang dirhmun ah khat ko. Falam zong SAC ralhrang pawl nih hmunhma an lak i an erh vanlawng nih a hnga hna i a baw hna. Le Falam Chin Brotherhood le AA nih an si kho tawk i an zuam cuahmah lio si ve ko timi kha Falam kong ah kan chim kho tawk siseh law kahdohnak pehzulh a si ko timi ka chim kho ka chim kho tawk siseh law cu lawng si loin Mindat lei zong ah kahdohnak a fak nan tanglei kahdohnak cu tluk in Falam he Mindat he a kal lo. Asinain Mindat cu Mindat ah tuchun zong siseh zahan zan zong ah vanlawng nih fak ngai in bomb a thlak ṭhan. Tuchun ah bomb a thlakmi le bang cu a hlan ah a thlak tawnmi cu point 250 silole point 500 pawl khi bomb a thlakmi si. Atutan bomb a thlakmi cu nai i Taluk e rak i phurmi pawl si lai dah ka ti. Point 500 nak i a rit deuhmi, a ngan deuhmi bomb a thlak tikah a thong zong a lian i ṭihnung ngai timi kha thawngpang kan theih. Le Mindat ah atu ah a cang. Chinram hmun dang ah mah bantuk bomb lianmi le ṭihnungmi bomb lianmi kha a thlak ti la lo ti chim awk ṭha lo. Cucaah kan pasal ṭha hna caah Mindat ah operation a kalpimi Hakha Thantlang ah siseh hmun dangdang ah Chinland Council nih operation kalpimi ca zong thlacam bawm hna selaw Falam ca zong thlacam bawm kan hna seh. Myo Hla nih a ngeimi ralthuam dihlak hmanh a tim cang i a hmang thluahmah cang. Kalay lei in rocket missile rocket pawl a hmang. Atu ah jet fighter a hmang, webtool a hman, vanlawng a hman, mah lawng si lo bom cu hlan i pongzang ah thlak tawnmi pongzang ah nak a ngan deuhmi a thlak. Cucaah tulio kan pasal ṭha hna caah le mi Chinland Council ralkap siseh, pengtlang hriamtlai dangdang ABC hna seh, AB le Brotherhood si hna seh, cun Mindat lei ah ummi zong Falam ah kalpi cungah mi pengtlang hriamtlai Chin Brotherhood ca zong ah thlacam bawm rih hna usih timi kha chimchih ka van duh. Le a donghnak le chim ka van cu Min Aung Hlaing zan zan ah warrant an chuah i Min Aung Hlaing tlaih an tim taza cuai an tim timi kong he pehtlai in thawngpang nan theimi kha Min Aung Hlaing zan zan live zong ka chim cang bantukin Kawlram Kawlram nih Kawlram atu IC ICC ah Kawlram kong he pehtlai in nawlngeihnak zeipipa an an ngei lo i Min Aung Hlaing tlaihnak nawl zong an ngei lo. Mipi lungnuamnak ding an cawng i a sawmi si timi ka rak chim cang bantukin tuchun ah Min Aung Hlaing le a ralkap pawl nih ICC cathanh chuahmi le ICC zei ka ti lai rianṭuannak kong he pehtlai in taza cuai ding kong he pehtlai in bialehnak an tuah. Zeitindah bialehnak an tuah ti ahcun tlaih khawhnak nawl an nei lo phun khi a chim i Kawlram cu ICC sinah min a pemi zong ka si lo, min a thutmi zong ka si lo. Mah tu kan ram buai kong he pehtlai i ICC ICC nih ka cungah rianṭuan khawhnak an nei lo timi phun in khan Min Aung Hlaing tuchun ah calehnak a tuah ve cang timi kha thong ka thanh khawh hna. Zeidah chim ka va duh ti ti ahcun atu lio i hmun kip ka kip ah ram a buai. Australia siseh, US siseh, Canada siseh, khikhi Russia siseh, Ukraine, Korea siseh, India Taluk hmun kip ka kip ah. buainak tete an ngei cio hna. Anmah ram chung hmanh phisin khawh lo lio ah kan ram a kan buaitertu Min Aung Hlaing an tlai la timi thawngpang an lengmi hin cu mipi nih ruahchan awk a um lem lo, a um lo timi kha tuzan ah chimchim ka van duh mi a si. Le chim a donghnak chim a donghnak cem ah chim ka van duh cu tucu Chinram kahdohnak a dai lo. Cunglei kahdohnak he tanglei kahdohnak he pehzul cu ma a si ko. Kan umnak cio thlacam hna usih law tangka thawmi nih thaw pehzul in thaw hna usih law kan ṭuan kho cio mi rian in ra ṭuan rih ko hna usih timi kha tuzan ah tuzan lei ah ka van chim khomi siseh law a donghnak ah kan YouTube channel hi subscribe, like, share in rak kan phiu piak hna timi ka bia ka dongter.